Komine Vugizo imiryango yaratotejwe, twarabyumvise, irasanzara, abantu benshi baricwa, batabwa mu binogo no mu tuzu twa sugumwe aho igikuzi no mu micungararo yaho. Abagore baragirirwa vya mfura mbi imbere y'abavyeyi, hanyuma baricwa, batabwa mu binogo. Abacitse ku icumu barabuze ayo bacira n'ayo bamira, imiryango yarasahuwe, imfubyi zirabura icepfu ca ruguru, abacitse ku icumu batari bake barangara. Aha duhagaze igikuzi, abantu bavuga ko habaye ubwicanyi butagira izina. Ku izina ry'imiryango yose yabuze mu Burundi, itashoboye guhamba ababo, itashoboye kurira, itashoboye kugandara no kuganduka, umugwi CVR urahojeje abo bantu bose. Turunamiye n'urupfasoni rwinshi abishwe bazira urwanko, agasuzuguro, amacakubiri y'amoko canke ya politike. Abantu bishwe ni benshi cane. Abaryanye mu binogo ngahe igikuzi bazize akagaye, kutubaha agateka ka kiremwa muntu, abantu bazira intwaro mbi ititayeho umutekano w'abanyagihugu bose mu kubakingira, itavanguye amoko. Nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, ba nyakubahwa abashingamateka na mwebwe bakenguzamateka muba muri ngaha, batumire bahire namwe basangwa, ubwicanyi bwabaye mu Burundi mu makuba atandukanye yashikiye igihugu burasiga ubwenge. Ubwabaye hano mu mitumba igize komine Vugizo mu 1972, abacitse ku icumu ntibafise ingene babuvuga. Mu bishwe benshi bari Abahutu bahamagawe mu nama y'amahoro n'umwe kw'ikomine, bahamagawe na musitanteri w'ico gihe akoranye n'abarongoye inzego z'umutekano. Uwo musitanteri n'ubu mu byo tuzi mu mugwi aracariho. Umugwi CVR uzomwegera atubwire ibyo yibuka, ibyo yabonye n'ingene vyagenze. Ibyo kumubaza ibyo yabonye canke yibuka tubirekurirwa n'amategeko dukoresha. Intara ya Bururi yari ifise buramatari w'umusirikare ayiramutswa, nawe nyene aracariho. Tuzomwegera atubwire ibyo yibuka n'ibyo yabonye. Mu 1972, Rumonge na Makamba batwagwa mu ntara ya Bururi. Ubwicanyi bwabaye mu karere k'ubumanuko bwahitanye abanyagihugu basanzwe, abakozi ba leta, abasirikare n'abajandarume, abacamanza, abagwizatunga, abigisha, abanyeshure, abihebeye Imana n'abandi bantu batandukanye abicanyi barondera kwaka ubuzima. Imitumba igize komine Vugizo yarabuze abantu benshi. Abahutu benshi barishwe, abakenyezi b'Abahutukazi n'Abatutsikazi barishwe, kandi benshi baragiriwe vya mfura mbi imbere yo kwicwa no gutabwa mu binogo. Muri kino kibanza turafise amazina y'abakenyezi bishwe uko. Abashoboye kurokoka barahungiye muri Tanzania no muri Congo. Amakuru mfatakibanza dufise mu mugwi CVR aremeza ko hari abishwe benshi mu karere k'ubumanuko, bagatabwa mu nzuzi muri Tanganyika, abandi bagasangukira mu mashamba bakaribwa n'ibikoko n'inyoni, abandi batabwa mu tuzu twa sugumwe.